Ажәа амалқәа зегьы ирмалуп, зны иҳарамуп, зны иҳалалуп, зны инасыԥ, зны иџьалуп. Зегьы еизызго уи саркьалуп. Есымша ааира ашьха скыдуп, ажәа дара уалны исыдуп. Уахь сызцозар, са сеибыҭоуп. Зегь иреиӷьу абџьар сыҭоуп. Ажәа амалқәа зегьы ирмалуп. Абас ахьӡуп сынтәатәи акалам аԥышәаразы есышықәсатәи итрадициатәу арҿиаратә еицлабра. Баграт Шьынқәба иажәеинраала «Ажәа» аҟынтә иаагоу ацыԥҵәаха машәыр шықәхыс иарымҭеит. Сынтәатәи аиндаҭлара даҽакы иеиԥшым. Апоезиа иазҿлымҳау ақәыԥшцәа ралԥшаареи рҟазара аизырҳареи аӡыргареи иазкуп. Араҟа Аԥсны ашколқәа реиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа хырхарҭак рҟны рхы ԥыршәоит. Раԥхьаӡа рхатәы жәеинраалақәа ирыԥхьоит, анаҩс ирыдыргало ҩ-цәаҳәак хатә гәаԥхарала арифма аҭаны иацырҵоит. Аҵыхәтәан «Сазусҭада сара?» ҳәа азҵаара аҭак ҟарҵоит. Еиԥш аҵара аминистр акыр шықәса инеиԥынкыланы имҩаԥыргон акалам аԥышәара аконкурс ахәыҷқәа рҟазара рҿиара аазырԥшуаз, аха уаҟа есымша ҿырҳәалатәи ацәажәарадагьы иалан аҩра. Сынтәагьы акалам аԥышәара аформат еиԥшуп, аха зынӡа даҽа хықәкуп иамоу. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ашколқәа рҿы аҵара зҵо 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи акласс аҵаҩцәа аҩра зҽаԥызшәо, аха акьыԥхь зымбац ахәыҷқәа рӡыргара. Убри аҩыза аконкурс ыҟоуп, ҩба-ҩба цәаҳәа ирхиоу ажәеинраала цәаҳәақәа рырҭоит, ахәыҷқәа аамҭа рырҭоит, дара рхаҭа ишрылшо еиԥш, убри аҩцәаҳәак даҽа аҩцәаҳәак ацҵаны куплетк еиқәдыршәароуп. Нас иара убас иҟалоит авикторина еиԥш азҵаара, иаҳҳәап, «Сызусҭада сара?» Дарбанзаалак ахәыҷы иҟалоит иаразнак Дырмит Гәлиа иажәеинраала игәалашәар, «Сара саԥсуоуп» ҳәа. Аха иҟалоит арҭ ахәыҷқәа ажәеинраалақәа зларыҩуа ала, нас арҿиара злоу, иаҳа даҽакала ихәыцуа роуп азыҳәан, иҟалоит ҳгәы ишаанамго акәымкәа, Дырмит Гәлиа иажәеинраала «Сыцәхәыҷуп» ҳәа згәы иаанаган, иаҳа философиатә ҵак аҭаны, инарҵауланы аҭак ҟаҵаны, баҩхатәра дуӡӡакгьы цәыраҳгар иауеит иахьа. Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтә аԥсышәала иҩуа апоезиа адунеи ахь раԥхьатәи зшьаҿақәа ҟазҵо аҵаҩцәа рхы иақәгәыӷны, ргәы шьҭыхны аицлабра иазыԥшуп. Краҵоит ушьҭа ахантәра, сҽаласырхәуеит ари аҩыза амероприатиақәа, ари даара сара сгәы иахәеит, ара рхатәы жәеинраалақәа, дасу ахәыҷқәа дара рхатәы жәеинраалақәа шырҳәо, ҳаргьы ҳрыҵашьыцны, иара еиҳа ибзианы ажәеинраалақәа аҳәара ҳҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Сара иахьа раԥхьаӡа акәны ари аҩыза еиԥш иҟоу аицлабра салахәуп, даара сгәы хыҭ-хыҭуеит, аха аинтерес аҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит. Иахьа иҟоу атема ажәеинраалақәа роуп. Сара ажәеинраалақәа хәба роуп исымоу. Иаҳа исыцааиуеит астатиақәа рыҩра, мамзаргьы аиҭагара, убри иаҳа сазхазоуп. Ажәеинраала угәы назыҳәо аҩра ануҭаху, еиҳа цәанырра хадақәак узцәырҵуеит, даҽа дунеик уаланагалоит, даҽа ԥсҭазаарак унарбоит, даҽа ажәҩани адгьыли еимаздо акы акәушәа иҟоуп ажәеинраала аҩра. Насгьы ажәеинраала иахоу аԥсы даараӡа ишьахәуп, даараӡа иссируп. Ҳара иахьа ҳазлахәу аицлабра «Акалам аԥышәа» захьӡу иаҳнаҭоит ииаша азыҳәаны аԥышәа, насгьы аԥышәарақәа зегьы ишыриааилатәу, ԥхьаҟа ишцалатәу атәы ҳнардыруеит. Кырӡа ҳамҩақәнаҵоит, ашьаҭа ӷәӷәа шьҭаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳанаҭоит. Сара сызлахәу агәыԥ Очамчыра араион ҳаҵанакуеит, насгьы сҩызцәеи сареи аиааира ҳгәацԥыҳәо ҳаҟоуп. Сгәаанагарыла ҳара зегьы ҳариааиуеит, иҳаԥхьагылоу аԥышәарақәа ԥықәсларада ҳнарԥысны, ҳажәҩанаҿ ҳаиаҵәа ахьылашо ҳазааигәахаратәы ҳҟалоит. Арҿиаратә еицлабра даҭааит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа, аҿар ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, ақәҿиарақәа, ҳазыԥшуп шәҟазара ԥшӡа, ҳазыԥшуп шәырҿиамҭақәа, шәажәеинраалақәа, иахьа ишәымазаауеит ҩыза алшара, уи азы ҭынч шәыхшыҩ, ишәылоу аҟыбаҩ аарԥшны, ибзианы шәхы аашәырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, даҽазныкгьы мҩамш. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп шәырҵаҩцәа, аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа раԥхьа инаргыланы. 30-ҩык Аԥсны ашколқәа рҵаҩцәа аицлабра аԥҟаррақәа дирдырит амҩаԥгаҩцәа иреиуоу апоет Дмитри Габалиа. Анаҩс ажәеинраалақәа рыԥхьарахь ииасит, ишаԥу еиԥш ирацәан еснагь аҟазацәа арҿиаратә гәазыҳәара рызҭо, аԥсадгьыл агәыбылра, ахатәы бызшәа абзиабара ирызкыз ажәеинраалақәа. Сбызшәа ссир. Ақәа кыдҵәаны илеиуеит, илеиуеит ихааӡа, илабашьа кны длаҩеиуеит, сабду барҵахь дыԥшӡаӡа. Нас ашьшьыҳәа аамҭа мгакәа ҳидеизалоит маӡала, ҳазыӡырҩырц иашәа ԥшӡа изикыз ихатәы бызшәа. Ииҳәо ажәақәа ҳрызхәыцуеит, еилаҳкаауеит ишамоу аҵакы. Еиҳау малу ыҟам аԥсуа изыҳәан, дахьцәажәо ибызшәала ихҭарԥа, ихыршьшьы. Аԥсуа бызшәа ари иссиру, иԥшӡоу, ихаау сара сзын. Аԥсуа ианицәыӡ ибызшәа ссир, дыҟамкәа дықәхоит адәы. Уахгьы-ҽынгьы сазхәыцуеит сбызшәа хаа, акы ахьацысҵаша сашьҭоуп са сгәыкы. Оҳ, ламысла ишԥаҭәу са сбызшәа ссир, зегь иреиӷьу ауп сара сзын. Сбызшәа. Ахьхьа-хьхьаҳәа са сбызшәала исылшоит сыгәҭыхақәа рҳәара, шаҟа дрыцҳаузеи уи злымшо, сҿахәы цәыргара зҭахны. Асаби даниуа иаразнак иан лбызшәоуп иаҳауа, убри нахыс ихы-игәы иҭымҵуа ицҵароуп есымша. Шәцәажәала шәхатәы бызшәала, иаҳмырӡып, сшәыҳәоит, ишәаҳа, ҳашнеи-шнеиуа аамҭа ҳцәыӡуеит, иаҳзыргьежьӡом нас шьҭахьҟа. Сыԥсынтәыла. Ашьыжь амра аԥҭа иавҵеит, Аԥсынтәыла ар лашеит, хәыҷи-дуи рыҩны индәылҵит, аԥсҭазаара еигәырӷьеит. Уахьынаԥшлакгьы зегь иаҵәароуп, ганкахь ашьхақәа ҽырбоит, уахьынаӡырҩлак уара идадоуп, аџьажәлар гәырӷьо икәашоит. Қыҭак аҿы гәырӷьаччароуп, ҽыла аҭаца уа дааргоит, ашәа ықәыҩуеит уи ашҭа, Радеда ашәа уаҟа игоит. Аҽырҩра ааигәахозар, аб иԥа аҽы дҩақәиртәоит, даиааиуашәа уи ибозар, афы ирымҳәаны иқәиргоит. Уахьынаԥшлакгьы зегь иаҵәароуп, ганкахь ашьхақәа ҽырбоит, абри зегь сара саԥсынтәылоуп, исыхьчарц азы зегь ҟасҵоит. Сқыҭа Лыхны. Сахьиз, сахьаӡаз, сқыҭа Лыхны, еснагь уара уаласоуп сыԥсы, аҭыԥҳа ԥшӡа леиԥш улашаӡа, есымшааира ушәҭуеит, укакаҷуеит уара, саб дахьаӡаз, дахьиз са сабду, сқыҭа гәакьа, са сзы игәаку, еснагь улаша-лашо амра ухаԥхааит, усасцәа рзыҳәан ашәқәа аартлааит, сқыҭа гәакьа, са слыхны, сыҩны, сгәара, са сразҟы, еснагь угәырӷьала уара иумоуааит агәала узбылра, уӡбахә бзианы ираҳалааит, Аԥсны анҭыҵгьы ирҳәалааит, уҿар иуааӡаз ԥхьа ицалааит, разҟымҩа лашалааит. Имаҷмызт занацәеи зҭаацәеи аԥхарра зцыз ацәаҳәақәа рзызкыз аицлабра алахәцәа. Лыбла гәыҭбаақәа схыԥшылар, напыла еиԥш схьаақәа сыхгоит, лажәа хаала сгәыдылкылар, сымҩа ахьышәахәа ахьыԥхоит. Оо, дышԥаԥшӡоу уи, дыжәбанда, Анцәа дысзишазшәа сара, аԥааимбар иеиԥш длашауа, ҿыц дысзааизшәа сасра. Ҿымҭ илдыруеит саныгәжәажәо, сымши сыҵхи еилзыргаз. Ҭынч исныруеит санзымцәажәо, лара шлакәу сеиқәзырхаз. Зегь иреиӷьу сара сан, ак сылҵроуп, бара бымшәан. Издыруеит, бара бгәы былуеит, мыцхә аџьабаагь бсырбауеит. Бсықәгәыӷ, исылшо зегь ҟасҵап, ажәлар рыбзиабара саԥсахап, убри алагь бара бгәы еизҳап, быччаԥшь са сгәы еизнарҳалап. Сан, сыхаара, сгәаҵа иҭоу, еснагь сылшара зегь избо, ажәа бысҭоит, бара бымсааит, ауадаҩрақәа зегь сыриааип. Сажәеинраала изыскит сабду. Ицон аибашьра Аԥсынра, дцеит даанымгылакәа убра, дымшәакәа дшаҿыз ашьоура, ус ихгьы нақәиҵеит иара. Уабаҟоу, нас, аӡы уагама, уҵәахны урымоума џьара? Уӡбахә ыҟам маӡа-аргама, иаҿуп еснагь уара азыԥшра, агәыӷәӷәагь уара иуман, амч дуӡӡагь уара иулан, аҭыԥҳацәа анацәа рыԥсы улан, урҭ рыгәҭа уара угылан, аиааира убла иамбеит, аха башаҵәҟьа уҭамхеит, амра лаша уа иазгылеит, Аԥсны абираҟ нахагылеит. Иара убас апоетцәа ҿарацәа ирыԥхьеит арҿиаратә гәазыҳәара рызҭо аԥсабаратә цәырҵрақәа, алирика, аибашьра уҳәа атемақәа ирызкыз рхатә дунеихәаԥшышьа аазырԥшуа ацәаҳәақәа. Сажәеинраала иахьӡуп «Сышәҟәы». Изызкузеи ари ашәа? Ашәа амаӡа аанартуеит, сгәы ҭгәырӷьаауа исҳәауашәа, сдунеи снаҿыԥшны исыҩуеит. Аамҭа аӡиас цәгьа иаҩызоуп, ҳагоит ԥхьаҟа, шьҭахьҟа иԥшуам. Адунеи зегьы иаԥызоуп, абригьы адыруеит са скалам, ажәҩан саркьоушәа избозар, ианыԥшуеит идырны слахьынҵа, сгәыӷрақәа рҳәаа нымҵәаӡозар, урҭ аҳәоит са снапынҵа. Аамҭа иаҳнаҭеит ихьӡырҳәаган ажәа, ауаҩы иҭынхо, сдунеихәаԥшышьа лашарбаган, сышәҟәаҿы сажәақәа аанхо, сышьхақәа, шәақәшаҳаҭума сажәа? Шәацклаԥш сдунеи шәа ишәыхьчоит, аамҭа иаго амаӡажәа, сышәҟәаҿы зҵааран инхоит. Агәыӷра иашеит адунеи ашьаҭа, зегь иарала еибаркуп, иузыԥсахуам ауаҩы игәаҭа. Сышәҟәы ианҵаны сгәаҿы иҵәахуп, исырӡуам сдунеи аҿы сыжәлар рҵас, сгәы иҭакқәоугьы сымаз маӡас. Сажәа имыӡуа ануп сышәҟәаҿы, амаӡ исзымҳәаз аанхеит са сгәаҿы. Саԥхьоит схатәы жәеинраала «Гәымсҭа». Март лаӷырӡышон игәжәажәон Гәымсҭа, ҩымчык уа еижәылон идырцәажәартә аԥсҭа. Ацәыӡ дуқәа рыман ҳаибашьцәа уа, Гәымсҭа уа еицәажәон, узҭамԥшуа алакҭа. Анацәа гәаҟуан, ибылуан рыгәҭақәа, иҵәыуон, иԥшаауан, ирышьҭан рхәыҷқәа. Март лаӷырӡышон, игәжәажәон Гәымсҭа, ацәыӡ дуқәа рыман ҳаибашьцәа уа. Актәи аиндаҭлара ашьҭахь аҵаҩцәа алшара рыман хатәгәаԥхарала ражәеинраалақәа ирыԥхьарц. Иара убас акомиссиа ахаҭарнакцәа ргәы иақәшәаз апоетцәа хәыҷқәа даҽа цәаҳәақәак ирыԥхьарц аҳәара ҟарҵеит. Рықәра шмаҷугьы, аҿарацәа адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа шырныруа, иҵауланы ишрызхәыцуа аадырԥшит. Ажәҩан лашьцоуп, аԥҭа еиқәаҵәақәа хатәоуп, зехьынџьара уахьынаԥшы-ааԥшуа иҟоу иароуп, амра ԥхаӡом, аҵар шәаҳәаӡом, арыцҳареи агәаҟреи рҵыхәа ԥҵәаӡом, игылоуп аҩнқәа, иқьаԥҭоуп дара, лақәакгьы ууа ирывоуп игәыкла, ирышьҭоуп дара, рыԥшәмацәа ԥшаауа, рыԥшәмацәа абаҟоу, анышә иамадоуп џьара, ишом џьоукы рзы, илашьцоуп есқьынгьы, иаанхазгьы ирԥеиԥшу рыздыруам уажәы. Аицлабра ахәшьара арҭарц ааԥхьара рыман Аԥсны еицырдыруа, еиуеиԥшым абиԥарақәа ирыҵанакуа апоетцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩратә еилазаара ахаҭарнакцәа, алитератураҭҵааҩцәа. Акырынтә, акырџьара ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа мҩаԥаҳгахьеит. Сара ибзианы исгәалашәо ахәыҷқәа иахьатәи ҳаиԥылара ссир иалахәуп. Сара исҭахуп даара шәара шәажәеинраалақәа иахьа абра шәзыԥхьаз, ҳара иалаҳкаауа, убырҭ ҳредакциақәа рахь инашәышьҭырц, хымԥада, урҭ ажурнал «Амцабз» иақәшәо «Амцабз» аҿы иаҳкьыԥхьуеит, «Алашара» иақәшәо «Алашараҿы» иаҳкьыԥхьуеит, иреиӷьу ажәеинраалақәа реизгаҿы ацхыраара раҳҭоит. Агәра згоит абас еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа, апоетцәа ҿарацәа ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы ианиы, ҳаԥсшәа алахьынҵа бзиа шамоу. Шәара ҳшәықәлан, сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, аиԥылара бзиақәа анымҩаԥаҳгоз Очамчыра араион, уаҟа иҳазнеиуан еицырдыруа аԥсуа поетцәа Иван Ҭарба, ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба, убраҟа иҳарҳәоз ажәа ԥшьақәа, ажәа ԥшӡақәа, ажәа бзиақәа иахьагьы ихааӡа ҳгәы иҭоуп. Ҳара иалаҳкааз ара имаҷыҩӡам. Ҳгоит иахьа раԥхьатәи ршьаҿа шеихырго Алықьса Гогәуа иҩызцәа, Џьума Аҳәба иҩызцәа, Рушь Бесмыр иҩызцәа. Анцәа ду ҳиҳәоит, шәара шәырҿиара, шәара шәгәы иҭашәкыз аус, аус ԥшьа нагӡара аманы Анцәа иҟаиҵаат. Ажәа амалқәа зегьы ирмалу, ихымԥадатәны, ҳнадыххыланы, мамзаргьы абас инықәырсшәа шырҳәо акәымкәан, ажәа сахьарка гәыбылра, ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, зегьы, ҳазегьы, ҳзырҿиацәамхозаргьы, аԥхьаҩ бзиа ҳәа абас ишеиҿдырԥшуа еиԥш, хымԥада, ухатәы бызшәала иҩу, иҳәоу иара уи ажәа узыԥхьаз, мамзаргьы уара ухаҭа иӡбны изцуҵо, исахьарку агәаҿынтәи иаауа ажәа аҵакы рацәаӡазар акәхап. Зегьы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, ҳажәа, ҳдоуҳа иауасхыроу, ҳдоуҳа шәагымкәан аԥсынҵры ду шәыманы, ҳадгьыл зқьышықәсала хатәы бызшәа ықәыҩуа, шәара изҳара зыӷьара шәыман Анцәа шәҟәыҵа. Ари еицлаброуп, иашазы. Уажәы ииашахом аӡәык-ҩыџьак алкаан рыхьӡ-рыжәла ҳҳәар, зыӡбахә ҳамҳәаз игәы канажьыр алшоит, аха агәра шәсыргоит, иалаҳкааз шәышмаҷҩым. Ииашаҵәҟьан агәра згеит ҳара ҳбызшәа ԥеиԥш шамоу. Исгәаԥхоит шәаԥхьашьа, шәхакышьа, шәдикциа, аиаша азыҳәан, аԥхьаҟа сара ишәыдызбало, ишәзеиӷьасшьо, аха аус адулара, зегь раԥхьаӡа иргыланы ирацәаны аԥхьара, акалам шьҭызхыз ауаҩы уи ҽырбагас ишьҭихӡом, агәра згоит. Арҿиаратә еицлабра «Акалам аԥышәара» алҵшәақәа рылаҳәареи зҽалызкааз апоетцәа қәыԥшцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьареи мҩаԥыргаран иҟоуп инарҭбааны Аԥсны аетнопарк аҟны. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Абаза ТВ.